Lero panyasa voice box aboni kalindo amene mtsogolo bungwe lija la Malawi First the People First akuwafunsa olemekezeka Dr. Magatha Chakwera amene tsogolo dziko lino komanso boma lawo kuti why are you making Malawians to suffer a lot, chifukwa chani mukuwalola kuti Malawi adzizunzika. Iwo akunena zimenezi chifukwa kuti ku nthambi ya zoona anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno immigration mavuto osindikiza ziphaso zopitira kunja makamena kuti ma passport akupitirirabe kumeneko. Nde mukuona kwawo aboni kalenda kunena kuti iyayi mavuto ta ku immigration ndi ochita kupangira dala chifukwa kuti mbuyomu boma lapita munthalika kunali kampani kumeneko yotchedwa Technobrain imene ndithu imasindikiza ziphaso zoyendera maulendo akunja kapena kuti ma passport. Bwera kwa chipani cha Malawi Congress Party ndi Chakwera ali zonse zija anazichotsa chifukwa kuti ankafuna kuti iwowo aoneke madolo. Nde mavuto ndi amenewa kuti pofuna kuoneka madolo anapeza kuti alipatsa kampani yopangisa mapasipoti kwa munthu amene sadziwa za mapasipoti. Ndiye mapeto ake ndi zimenezi, Amalawi ndithu akuzunzika kuti apeze passport. Akayipezanso passport imeneyi ikumapezeka kuti nthawi zina ikumakhala ya fake. Ndiye tikhale limodzi kuti aboni kalenda kutibweretsera zotani pa nkhani ya mapasipoti komanso iwo akunena kuti penapaka Amalawi tikanasintha kachitidwe kuti boma likasintha sinde kuti zitukuko zonse zisintha chifukwa chakuti dziko liziyenda bwino pamafunika kuti maprojekti ena ndi ena adzipitirira regardless of who is in power. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti kuti aboni kalenda akuti bwanji pa nkhani ya mapasipoti ndi nkhani zina pano pa Nyasa Voice Box. Malawi muno muli mavuto osiyanasiyana ndipo zikanakhala kuti zimatheka kuti ziko ndikulibwerekesa kaye kulipangisa pinyolo kuti anthu ena alilamulire ochokera maiko akunja ndicho linga kuti asogoleri athu mwina athe ayimekaye pambali aone mmene ziko limayeneredwa kulamuliridwa zikanakhala bwino kwambiri chifukwa mavuto ambiri amene ali muno m'Malawi ambiriwa ni mavuto opanga dala, mavuto amanimedi, mavuto amene akungofunika political will kuti chinthu chochiteke. Koma soka ilo tili ndi asogoleri amene cholinga chawo si cholinga chofuna kuwombola Malawi. No Malawi first. No the people first. Akanakhala kuti asogoleri athu amatenga ziko likukhala loyamba anthu ake kukhala oyamba bwezi pano zinthu zili bwino. Ndi chifukwa chake ife timatchedwa Malawi first, the people first. Asogoleri athu akati azisogoza Malawi first, the people first, sibweze pano mavuto amene anthu akukumana nawo muno Malawi alipo. Chifukwa mavuto ambiriwa ndi manimedi, mavuto opangidwa chifukwa cha anthu andale, mavuto amene akupanga iwo dala ndi cholinga kuti azilemera, azikhala ndi chuma chochuluka, chikhalire nicho akuti iwo ndi asogoleri, amene anabwera ndi cholinga kuti asogoleri ya Malawi, asogolere ziko lino, Malawi first, the people first. Tikanakhala ndi mtima umenewu kapena akanakhala ndi mtima umene asogoleri ambuyomu amene anasogolerapo ziko lino adachita ngati Abakiri Muluzi, Abingwa Muthalika, Amayi Joyce Banda, Apita Muthalika, akanakhala kuti asogoleri alero akupanga za asogoleri amene wanalamulirapo zikoli, Malawi first, the people first, bwezi pano ziko lino lili bwino. Inu ndizoona kuti zikatengere namiwa akachite kulemba kalata ndikuuza ziko solution yochita resolve mavuto aku immigration. Mavuto aku immigration ndiwo chita kukonza dala chifukwa cha mtima wakaduka, mtima wadumbo, mtima ozikonda, kuzitenga kuzikweza, kusafuna kuphunzira za anzako ndi mavuto amene akuchitika ku immigration. Kuno tili ndi vuto ku Malawi kuno. Timati tikakhala kuti msogoleri wina walamula ndiye teremu yake yatha kapena wachosedwa pa chisankho palowa president wina olowayo amakachosa zimene anapanga nzake. Kuno ku immigration kwathu kuno ku Malawi immigration imayenda bwinobwino zaka zonsezi. Koma vuto ndilonena kuti atonse alliance atabwera kuzalamulira zikoli anaona kuti kampani imene imapanga mapasipoti ayichose ayikepo yawo chifukwa ikanakhala ngati akuakweza mu mtengo a DPP.
So kairo tikuyiwalira kunena kuti government system si system ya kunyumba kwako, si system ya chipani chako, ndi system ya boma. Ngati a DPP anabweresa Technobrain, iniyonso atonse alliance mukanangochita maintain Technobrain yomwe ija mapassport ndi kumayenda. Lero tikunena pano anthu ambiri akuvutika chifukwa cha mistake ya daladala yopanga dala ndikutenga so company yopanga mapassport yo ndikumpasa mwanako. Mwana wathu tuku ochokera ku State House ndi amene ali ndi munyake wa company imene ikupanga mapassport. Zijati nkanena mbuyo zija, nepotism timanena ija, regionalism timanena ija, ndi imene ikuchitika sopano ndi achakweratu. Anachosa Technobrain ndicho linga kuti ati asaoneke ngati a DPP ndi madolo, ndi anachosa Technobrain ija ndikubweresa mwanawo. Mwanawo ndi uyu akupanga mapassport a fake. Mwanawo ndi uyu akupangisa amalawi kuti azizunzika. Amalawi anafika pogona pakana ku immigration kumagona konko miyezi. As we talk now, ena atamezi 4, ena atamezi 6 ali ku immigration kufuna passport. Passport yoso sokairo amayi muli apa, passport yo ya fake. Imene ukaenda ngati kuti waenda ku Zambia, waenda ku Mozambiki, koma even pa South Africa pompa, Kenya, Zimbabwe, akungotilolera kuti tipite kumene koko chifukwa cha chisoni, poona kuti ziko lathu lili ndi asogoleri omvesa chisoni, amene olakwa si anthuwo, olakwa ndi asogoleriwo, asogoleri athu omvesa chisoni. Passport ya fake. Vuto la Malawi ndi limeneli, asogoleri amachosa zinthu zimene anapanga wina ndicho linga kuti apitirira kushaina, koma iwo abwerese zina za nyuwani. Lero tundizi munabweresa mwana wa kukhonde amene saziwa za mapasipoti, sanayambe wapangapo za pasipoti. Lero ndizi amalawi akuzunzika. Chonchi mukamaona anthu akupanga strike monga mmene akupangira ma drivers ama truck lero, ku strike yawo ikuyamba lero, nawo sobola asagudwe. Chifukwa titi makonza kuyambisa chinthu chabwinobwino koma mapeto ake ndikukagudwa. So asogoleriwo ndikukagudwa. Bola asogoleri ama truck driver asagudwe so kuti strike ilepereke. Vuto limene tili nalo kuno ku Malawi ndi limeneli, kunena kuti timayambisa chinthu chabwinobwino koma mapeto ake ndikuonongeka chifukwa cha ndalama. Chifukwa tizonsezi olomo aone ma activist ambiri ife activist watu unasokonekera chifukwa chogudwa. Ndipo ndikudandaula ndi mmene ma convention athamu, ndikudandaula ndi mmene makangano ku MCP athamu, ndiye kuti ma activist manjanjawidi aja amapanga ma press conference kumampangira minister X, kumampangira minister M, ndicho linga kuti azipeza ndalama. Amene achatu avutika kwambiri, avutika. Vuto la kuno ku Malawi tilibe institutional memory. Timafuna tizipanga zinthu zokuti anthu azatitame, azanena kuti izizi anabweresa ndi wakuti. Kodi inu amalawi mwina ambiri inu boma simaliziwa mmene limagwirira ntchito? Even misewu yomwe ikupangidwa mu Lilongwe, anthu ena akhoza kumapanga matama kumanena kuti chakwera delivers. Misewu imene ijayo ndi brain child ya Malemu Bingwa Mutharika. Ndipo itachoka mu Malemu Bingwa Mutharika inazabwera mwa Joyce Banda, nkutheka kuti mwina iwo sanachite implement, ndikuzabwera mwa Peter Mutharika. Misewu imene iyi ndi yothandizidwa ndi ya aid, yothandizidwa ndi maiko, si ndalama za boma la Malawi, si president Chakwera, ndi chiganizo cha ma president ambuyomu. Ndelero muzipanga kuti uche ni chakwera delivers. Misewu imene mwaigumula nthawi imodzi, imene ikusausa anthu iyi, imene ijayo ndi chitukuko cha president Peter Mutharika. Ndipo ndi chitukuko chokuti chikungothandizidwa kuchokera ku maiko ena, si ndalama za ziko linolo. So nkhani ya ku immigration ndi nkhani yoputa dala. Mavuto aku immigration ndi mavuto adaladala.
mavuto opanga anthu andale ndi cholinga kuti aoneke kuti iwo ndi madolo. Inu zoona ziko kapena president boma likulephera kupeza passport, likulephera kupeza company yopanga mapassport. Why are you making Malawians to suffer a lot? Why are you retreating Malawians? Inu zoona over the past months anthu amalawi akuzunzika kopsa ku immigration. Inu mukuziwa kuti mwana wanuyo akulephera kupanga mapassport. Why not returning technobrain yomweja? Nthawi zina ndi kukhala ngati munthu wopepera koma wokupanga zanzeru zimathandiza. Ngati yena amanena kuti ichichi anapanga ndi wakuti, inu ngati mukuona ngati musuluka kapena mupepera, simupepera chifukwa zinthuzo zikuyenda mboma lanu. Lero kumpempha msilikali kapena loya wamkulu wa boma Attorney General kumuuza kunena kuti tapanga nizotheka kunena kuti technobrain ibwerere, akunena kuti ine sindingapange zimenezi chifukwa chokuti ine sindimalowera nkhani za administration kapena administrative in nature. Kudabwanso kunena kuti kapena iwowa aliso mgulu lomweri, ali mugulu lomweri la madili akuji na immigration, chifukwa at the end of the day amene ati atchuke ndi iwowo kuti anapangisa kuti mapassport atavuta nthawi ina. Mapassport atavuta iwo wanapangisa kuti passport iyambeso bwinobwino. Nthawi ina ine nimakumbukira ulamuliro wa Joyce Banda, mafuta anavuta kunongo ku Malawi. Mzimayi within 100 days anapanga zinthu zonse, mafuta ndikubwerera, forex ndikubwerera. Anachuka ndi ndani? Anachuka mu history ndi Joyce Banda. Lero iniyo Athabo Chakaka Nyerenda mukanapanga zotheka kunena kuti technobrain ija ibwerere, sikuti ati mushayinisa chipani cha DPP. Oi, simushayinisa ti chipani cha DPP, mushayinisa tonse alliance yanuyo ndi cholinga kuti ku immigration kubwereso sanity. So zimene akunena anamiwa zija ndizoona. Ife ngati Amalawi First tikugwirizana nawo anamiwa zimene anena zija, ndipo ngati iwo atenge action yopanga mademo, ifeso Amalawi First tiyame maso Amalawi tipangisaso nafe press conference yathu Amalawi tipite pansewu chifukwa boma ilili latitola kwambiri. Kodi inu andale mmapanga zimene zichifukwa chani? Ndi chifukwa chani andale mmapanga izi? Simafuna kuchita implement zinthu zimene wapanga munthu wina chifukwa chani? Mbuyo muso inalipo Sedom imene inapangidwa, inali ujeni bungwe longongoza ndalama Sedom inalimo mbuyomu. Atabwera ena anayisintha Sedom ija ndikuyinena kuti Sedom iyi tiyisiyeso zina lina, ndikuyitchula kuti Madefu. Madefu ija atabweraso ena anayisinthaso ndikuyitchula kuti Medefu. Awaso mene abweramu ayisintha Medefu ija sopano ndi Nifi. Komatu bungwe lacho mweri ja longongozesa ndalama zija kumango sintha zinthu, kumango ononga ndalama cholinga kuti wina ake asashayine. Kumalawi kuno tikanakhala kuti timachita implement zimene anapanga Kamuzu, zimene anapanga Bakiri, zimene anapanga Bingwa Muthalika, zimene anapanga Joyce Banda, zimene anapanga Peter Muthalika, ziko lilili patali kwambiri. Koma moyo umene ulipo kuno ku Malawi moyo wachabe, moyo wansanje. Ma advisors ndi amene amamuuza president kuti bwana musapange chimene chocho mumushayinisa Chilima. Kunapangidwa malifomu nthawi ya malemu Chilima, pakana lero malifomu ja anatengedwa ndikukasiyidwa ku State House. Ukamamvesera mkatimo ma ministers ni ma advisors anakamuuza nani president Chakwera kuti mukachita implement izi mumushayinisa Chilima. Zimene zotu zimene zimachitika kuno ku Malawi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Chifukwa tu maujene ya jankhani imene jaya ya marifomu sinali ya Chilima, inali ya ziko. Kodi mukanachita implement zimene jaziko ndikumaenda buno, akana shaina ni ndani? Akana shaina si Chilimatu, akana shaina ndi iweyo Chakwera, ndi ma ministers yako. Ngati mutu mwapanga tu chabwino kapena mwapanga inu chabwino ndi zimwakana inu zokuti malandroad azilipira misonkhozi. Titokoze ma ministers nonse mutapita ku cabinet meeting zana
kumene mmakambiranako kunena kuti malandlord azilipira misonkho, mutaona kuti zinthu zija zikukhuzani inuyo, misonkho yonso ikupezani chifukwa ambiri inu muli ni nyumba, muli ni mapuloti, mwayikana dili ijayo. Mmafuna muzibera malandlord, ndiye mwaona kuti ambiri inu mwagula nyumba, ambiri inu mwamanga nyumba, ambiri inu muli ni maloji, muli ni mahotelo, muli ni nyumba za renti, mwaona kuti imeneyo ndiyosagwira, ndiye mwayikana ya malandlord ija. Yeti dili imachokera kwa inuyo. Ngati mwapanga poti chabwino ndi chimene chotu basi, mukati muzipanga choncho ziko lili kuyenda bwino, koma china chilichonse muno m'Malawi ndi chosokonekera. Ku Malawi kunoko ndi ziko lomvesa chisoni, ndipo anthu ena akamanena kuti ku Malawi kuno kunali kumanda kwa slave trade, anthu akati akapha anthu ma slave trade akapha ipa amayikidwa ku Malawi kuno, ndi zoonadi. Enanso akamanena kuti ku Malawi kuno kunayenda satana, anayenda wapasi, ndi zoonadi. Lero ndi apa mukunyamuka kupita mukapemphe mafuta angongole ku Mozambique, zonse tikuziziwa, nyamukani. Ndipo tikupempheni inuyo waboma, mukumuzuza munthu molo Malawi muno mwakuyenda mozunzikatu. Ame mpaseniso ni ndege ina munthu yaziyenda pa ndege, akuzunzikatu munthu chonde ame mpaseni. Si atiso iliko doniya ina kumeneko, mukanampasatu munthu yakuzunzika, asamayende wapasi akumatukwanidwa chonde. Ndikukupemphani ndi ineyo president wa Malawi First. Mpaseni ndege.